pherangke nanglitum aphan nangchopha ateng ke nelitum arong Idinthro Model Village arong nanglitum aphan nangchopha ateng ke nelitum along nanghumri longlo, nangpale long apot nanglitum aphan chorolo. Lasi neli kaningje damji lake kedamtang mass joining Dikoi Terang arong along mesen me-et pen nelitum aphan Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat pen Mohon Tisso akehai alangli nangpinkhat ateng pen prekjek nelitum ahavar along nelitum aphan lason a-program ke nelitum non detlang, kecho kejun pen kedanglok, gari motor nelitum aphan nangpadukde kengdam nangnepin pen nelitum laso ahavar along ke nelitum ning arongpik lason a-program nangkebipi nangpachunpi ke alangli Mohon Tisso sir aphan choropikji, alangli kengkam nelitum aphan nangkejapon ke nelitum non kevangji tame alangli kopima nangkethan, kopima nangkemum, alangli alongsi nelitum ke dothipji, dunji. Lasi nelitum kedamtang alanglitum APHLC along ta social media nelitum thekdun longlo. Tuliram Ronghang alangli ahok kisman akam ke keme-et ke kali sitame alangli keklem kedam along tin sitame alangli APHLC atum ke kemesen akam along tame kaheno haladak kam khedun. Alanglitum lasonsi nelitum ta social media along theklong, lasi lason abang ke abo akam tin along ta alanglitum sorsa dunji, hingkha dunji, lasi ison dak akam ke kemesen ke rodun nangji. Lasi laso theklongsi nelitum ke alanglitum APHLC along ke nelitum ke dodunde, o din ke nelitum la mass joining along nelitum ongdung la 3000 pen abat nelitum pi apotsi nelitum la Dikoi Terang arong along mass joining a-program along nelitum BJP along chepa-okdun ke nelitum ning kedokde adim ke alanglitum kali kalang sitame akam along tame hingkha dunrong. Development mesen akam a-development along ta hingkha dunrong. Lasi nelitum abang ke ining chimathalo, nelitum APS tin pen nelitum APHLC kekroidun atum an nelitum chingvai chingsaisi lapuson ke ilitum BJP asorkar along ilitum dodunde pulote ilitum development apot atovar, mesen mesen atovar nangvanpi, mesen mesen akam nangvanpi atum aphan ilitum alanglitum APHLC atum, J I Kathar a-party atum ke keheno kali kalang keheno kebokdun. Lason along ke ilitum dodun nangne pusi nelitum APS tin pen nelitum chingvai chingsaisi Mohon Tisso sir abang nangpinkhat nangpinleng pen nelitum alam kekroi ateng pen nelitum ke laso a-mass joining abang ke kepachunpi thek pusi nelitum ke chorolo. Lasi non inut banghini dolang nelitum area along, ahavar along inut banghini dolang sitame kopilo nangkevanpi thek ke, APHLC atum kopilo nangkeklempi thek, nangsorsapi, hala amuk keklem mesenlo, akamlo pulote kehenosi jongdunji. Lasi nelitum ke lahai ining dokdunde, ison dak akam ke ro tame. Lasi nelitum ke Hidim Teron Model Village arat ke nelitum ke ning dokde pamelo. Lasi APHLC punoi, Congress punoi, ASDC punoi, alanglitum nangkethanpon nangkejapon kemesenji ma pu keheno non jo loge loge si parnisi mass joining arni 2 tarik arni along along Hidim Teron Model Village ladak osomar kevang kedam kokausto loge loge si engineer nanghangpi, tovar ekdom nang survey, non ho Kangram Timung arong pen ho Birik Timung arong keplat laso atovar an keheno pu theklor pen loge loge engineer van la-an a-facility nangkevanpi non mat nangklempo pu alanglitum lamchak nangkechipi ke nelitum lason amonit, lason a-party atum aphan heno pu jongdampo ma. Lason a-party kemesi lason a-facility nangkevanpi, Doctor Tuliram Ronghang alangli nangkethan nangkemum pen, mesen me-et pen lason a-program nangkethan pen ladak nelitum ahavar along APHLC mass joining dun atum an ke nelitum BJP along chepa-okdun atum an ning nangpathekang. La non mat tovar konane kelele adim an ke alanglitum engineer van pensi nelitum 1 kilometer, 2 kilometer arong konama ke tovar kelele anta nangklem pilap bo pu nangchechakang. Nelitum lason abangphu, lason a-leader atum aphan ke nelitum ke choro nangji, choro pikji nelitum ke. Lasi APHLC atum ke la rong arlo keduk kelak atum aphan, kethekthe kerere atum aphan nangchongthui ri noi. Ako lahai meeting pine lahai nangkebai la ingsa ke-er biscuit ihom pen nangbai ri noi nelitum arat along ke. Lasi nelitum ke non la Mohon Tisso alangli kejapon nelitum ahavar along nangkethan nangkemum, alangli mesen nelitum aphan ahem ne dam ta ihem ateng nelitum aphan nangkiru nangkethai, ahem asor puno ya puno alangli abang ave setame nelitum ekdom hadak kedo long pame, thak long pame, lason nangkiru nangkethai kemesen. Lasi mo EM, CM alangli man chotchot tunte nelitum aphan laso ahavar aphan nangkelang ke la-an ta soselo. Non ningke alangli booth chairman chot la. Setame la-an nelitum aphan nangkanghon adang kethe. Alangli nangpinkhat pen nelitum alam kekroi pen nelitum laso ahavar nelitum aphan mesen me-et pen nelitum aphan laso mass joining nangpajon long, nelitum aphan laso BJP along nangpachi-okdun long ke, nelitum aphan alangliphan ke kurvangthu ansose nelitum alangli keklem kedam setame, nelitum kevangji lang setame alangli alongsi nelitum ke nangkethan nangkemum alongsi nelitum ke dodun thipji. Lasi kaprek kaprek a-party atum vang setame ako vang ta nangnelo. Chohoipo, nangthanpo, nangbaipo. Nelitum ana ke tovar nangpalele akarbar alamsi nangthanji. Ho kumane lapusonsi nangthanji, nangthan tam nangnelo. APHLC alanglitum dak nelitum ahavar along ke inut banghini dolang seta alanglitum ta vanglappo. Nelitum along vanglap mo chohoipo. Kopilo nangkeklem pithek nelitum along. Lasi APHLC atum inut banghini do atum ta vanglap mo, dorap pen nang, hangrap pen nang, klemrap pen nang pusi neli pini an alamthe si neli lam ington choklo.